Sollte man mahnen, ja. Also eigentlich würde man Bescheid sagen, ja. Du musst schwarz versiegeln in Wien. Das ist verpflichtend. Weil dir sonst wer was reinschmeißt. Chi c'è? Ah, sì? Ma chi xe rossa? Dove andremo a stare? Una nuova casa.